Hana politik dalam agama. Karena nyang peugöt politik nyan na kheueh para tokoh-tokoh politik. Nyang keu awaknyan, carông-carông ulèe nyang keu awaknyan nyang peugöt politik. Jadi, untuk tapeugah hai nyoe politik, tamong syeuruga lewat politik, nyan ureueng pungo. Politik Undang-Undang Dasar Republik Indonesia nyan nyang sagai diharapkan bak Malik Mahmud lé Jokowi maupun lé pemerintahan Indonesia, nyan sagai diharapkan supaya Aceh, bansa Aceh nyoe bèk lé na untuk membangkit Aceh kembali, syedara meutuah. Na neuteupeue lé ureueng droeneuh nyan ban ka dimain politik jinoe di nanggroe Aceh. Hah? Politik hana peue tajak harapkan lé jinoe keumeurdekaan. Nyang lam damé MoU nyan hana peue neujak harapkan Aceh nyan lepas daripada Indonesia. Hana peue neujak meulumpoe. Ka 17 thon leubeh ka. 17 thon padum buleuen ka. Peue neuharapkan? Neuharap janji-janji mamèh para peunguasa, para bijéh pang tibang nyang ka dipeulaku di nanggroe Aceh. Hah? Dipoh pahlawan, diduek pang tibang. Ci neucuba pike, ka teujadi di nanggroe Aceh. Nyang jroh-jroh dipoh, disingkirkan, difitnah, ditekan bermacam-macam. Tinggai treuk inoe para peungkhianat nyang tunduk para peunjajah Jawa. Nyan keuh awaknyan tinggai inoe nyang obok-obok Aceh, syedara meutuah, kon buet gob. Nyang obok-obok Aceh saat nyoe, detik nyoe kon buet gob, na keuh buet para bijéh pang tibang dan lamiet-lamiet seunoe gronyoe beuseurta teungku-teungku bijéh lamiet seunoe gronyoe ka ramé lahé di Aceh. Hati-hati, ulama seunoe gronyoe ka lahé di Aceh. Beuh, diobok-obok ilée sot agama, dikhias meunoe, dikhias meudeh. Nyang tukang peulahé Makjud Nyakjud ka lahé di nanggroe Aceh. Nyang teungku-teungku peulahé Makjud Nyakjud ka ramé lahé di nanggroe Aceh. Hah? Teungku nyang peukong Persatuan Republik Indonesia hareuga maté NKRI ramé ka di nanggroe Aceh. Nyan keuh nyan bijéh bibit-bibit seunoe gronyoe, hah? Nyang ba peubloe agama Allah deumi kanot bu, dihareukat sot nam, nyan keuh peureuté-peureuté awaknyan. Keu Aceh meurdehka, keu agama hana lé soe peuduli, keu akidah bah beureulée laju hana masalah. Nyang peunteng ikée péng tiep buleuen na itamong, nyan keuh nyan sagai inoe teumiki. Dagang sot beumacam-macam inoe dagang. Meu'ah, beureuek that. Kon gasa usi beuhak, tapi keunyataan kan. Ha. Jadi sigoe teuk lôn peugah, bék na nyang peugah bék jak peurôh-peurôh ulama dalam peumasalahan adat. Lôn jaweueb. Beuh, lôn jaweueb. Bék na nyang peugah peukara nyan, beuh. Beuh. Na MPU, Majelis Permusyawaratan Ulama. Nyan ci duek musyawarah siat. Bék peugah-peugah hana roh ulama. Na roh ulama. Bék bak-bak iklan vaksin mantong nyang roh ulama, bak buet nyoe hana roh ulama tapeugah. Peue cit? Hana péng tamong. Limpa peukeulok. Proposal lam utak teuh cit. Peubuet-buet, beubeutôi-beutôi deungon kareuna Allah. Bék peubuet-buet kareuna rupiah. Hanco Aceh kon buet gob. Buet ulama seunoe gronyoe hanco Aceh, buet para bijéh peunguasa, para bijéh pang tibang, peungkhianat, nyan keuh buet awaknyan nyang peuhanco seuramoe Meukah. Maka dibebaskan agama, disambot kafé nyoe, disambot kafé jéh, dipeumulia peumbunoh, disambot, dipeumulia peunista agama. Nyoe, nyoe peue kon? Syiah taundang keunan, Wahabi tapeutamong keunan. Hai, kupiké kèe lakèe ulèe ku watèe kuceuramah lagèe nyoe, watèe lôn bahas lagèe nyoe sigoe-goe, beungèh ureueng droeneuh. Meulagèe sang keu Abusyik, kon keu Abusyik, hai syedara meutuwah, keu ureueng droeneuh. Bèk dipeungeut geutanyoe sabe-sabe. Nah, bèk dipeungeut geutanyoe, sabe-sabe geutanyoe dipeungeut. Dipeungeut lé peumeurintah Jawa, dipeungeut lé para peungkhianat, dipeungeut lé para teungku-teungku utak-utak proposal dum. Hana patéh. Seumeungeut-seumeungeut inoe dum. Nyang seumeungeut-seumeungeut dum inoe. Nyang meunan cit nyang panyang ileumèe. Nyang meukat agama, meukat ayat, tiek hadis. Mandum inoe ka saban inoe. Nyang teugas, nyang teugas tamita inoe beutôi-beutôi nyang teugas. Nyang beutôi-beutôi nyang lurus di jalan Po teuh huköm. Hah? Peue tamita hana lé ka cukôp. Adak na ileumèe, ileumèe ka teumpui. Payah geukheun asai la maka tajam ilèe beuh. Na sah ilèe supaya tajam ileumèe neuh. Bèk neujak bangga-bangga tinggi ileumèe neuh. Meunyoe keumaksiatan dan keuzaliman membiarkan di muka bumoe Aceh, hana suah neujak peuduek syariat Islam di nanggroe Aceh. Oke? Awai that Islam nyan di Aceh nyan syariat cukup awai teudong di nanggroe Aceh, keupeue tajak peubuet? Tak teurimong syariat Islam inoe dijok lé peumeurintah. Peumeurintah diobak-obak di Aceh ideh. Dimita treuk para nyang kreueh-kreueh utak, elit-elit nyang kreueh-kreueh utak. Ya, nyan keuh awaknyan disanjong, dipeumulia lé para peunguasa, lé pusat. Politik nyoe keujam syedara meutuwah. Maka na teungku seubahagian na peugah, "Hah? Tamong syeuruga lewat politik." Pat politik ma, pat syeuruga ma teuh tak tamong rot politik? Pat syeuruga ma teuh tak tamong inoe rot politik, lewat politik? Sedangkan politik nyan rakus, politik nyan dusta, politik nyan keujam, politik nyan nyang salah boleh dibenarkan, nyang benar dapat disalahkan. Nyan keuh nyan politik. Hana politik dalam agama. Karena nyang peugöt politik nyan, na kheueh para tokoh-tokoh politik. Nyang keu awaknyan. Carông-carông ulèe nyang keu awaknyan nyang peugöt politik. Jadi, untuk tajak peugah inoe politik, tamong syeuruga lewat politik, nyan ureueng pungo. Nyan ureueng pungo, peue hai tamong syeuruga teuma lewat politik, tujuan peue keu cagub, peue keu wagub. Mandum-mandum uleue lhan tuha takheun. Neupatéh ban kupeugah. Mandum-mandum na keumauan nyang ka neukeue. Mandum-mandum peuet na peue nyang dikeuneuk gapai. Maka ka rabu tuwoe ramé ka teungku lewat nyoe. Nyan teungku pungo keu harta, keu takhta, keu jabatan, keu peureulèe disanjong. Nyan ka abéh pungo dum. Nah, nyang buet keumaksiatan, keuzaliman, dakwah rata sagoe, aneuk bajeueng rata lahé, rata jurông. Hah? Maksiet meurajalela. Hana soe cegah, inan meusapat-sapat inong agam. Peugah syariat Islam. Kafé teudong rata sagoe, rata jurông. Bak-bak nyang meukota-kota bacut cukup ayeue-ayeue ipeugöt kafé. Tarék lampu deungon hiasan, peuduek meja deungon lagak. Inong agam inan meusapat hana soe cegah sampoe poh-poh 2 malam, sampoe poh-poh 1, poh 3 malam hana soe cegah. Meunan tapeugöt syariat Islam. Hah? Meunan beurlaku syariat Islam di nanggroe Aceh. Karena pakon han teudong syariat Islam di nanggroe Aceh, inoe nyang peugöt syariat Islam, awaknyan nyang rogol ilèe santri. Pajan teudong syariat Islam di nanggroe Aceh inoe? Tayue jak lét bak awak WH, awak WH lam kantô inan nyang inong-inong cukup keutat-keutat pakai pakaian. Kiban cara jak lét gob? Hah? Nyang keu nyan meunyoe nanggroe gohlom mutlak Aceh meurdehka, tacok keudroe, tabimbing keudroe, takuasa keudroe, tajaga keudroe, tapapah keudroe harta nyang na dalam bumoe Aceh, maka hana peue tajak meulumpoe syariat Islam nyan teudong nyang kafah di Seuramoe Meukah. Tanyoe sabe-sabe dipeungeut meunyoe barokon ureueng Aceh pungo deungon péng Grik, tapi lewat nyoe bansa mulia lôn, bansa Aceh lôn lheueh damé MoU, ureueng Aceh ka pungo deungon péng keureutah. Nyan ban. Peue na jeulaih nyang lôn peugah nyan, syedara meutuwah? Meunyoe hana jeulaih, ka kheueh beurati lôn lakée meuah. Cerita punya cerita. Jadi, bék na sagai-sagai nyang membahas, bék na roh ulama dalam peukara keudati nyan. Bék na nyang peugah hana roh ulama, bék peuruh-peuruh ulama. Roh ulama kiban hana roh ulama. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn sampaikan syedara meutuwah, teurimong geunaséh bri teutap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eunteuk tasambong lom bék na.